Ida Prabu Jayapangus aturang titiang. Raris ngaksi ngingakin kawéntenan tiang kang cini. Mawasana raris lulut asih ring sajeroning pikayunan. Duaning raris sapunika, mangda kawéntenan Begawan Candra ngaturang pangeling-eling. Jantan baya Pangeran Ratu. Utuh sampunang, sampunang Ratu. Yén punika kula Ratu, janten sampun bayu, janten sampun bayu sané kapanggih. Bapak matur. Risampune raris puput matur risalahning punika sapunapi. Sapunika raris pawéntenan Ida Begawan Sri. Tumuli raris matilar, matilar Ida ri kalana.